Nelibeta Tambang, Sondro Sing Rongpi. Aprangsi, Pisonat Karbi live Kelangwer catching Honara Donafan, Cardom, Nang Pajeriklo Cardom. Tante non pini ar sikjila pen sodaga berta non anton pen arjikta. Pini ke tengsi ar sikjila berta pohenlo. Assam la pen Meghalaya along le ahoy aputha Karbi lo chardi asongatum, Perangke ame kangni. Nijang Karbi anglong alongri anatu aduya hoy kedo Assam lapen Meghalaya inter-state border dispute arija alam apotak non malom Assam lapen Meghalaya a sarkar alongri angbong official chingki chengwai ponbomlo abangso kachingwai kaching sayalong give and take policy applied at tahai lasi Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan chelangdun vek nangji pusi Karbi lo charli asong tiripia meyalong engchun bang probin timung ahin pen kachuning ripon Tangtenon Karbi lo charli asong tiripia ame ahin pen phirangke ame ke pado along alang lituma hin pen kapachini pon alam thia puthaglen nonang ton pen arjuk sina kang yang ko galam mangala pulo ala 29 sa Arni June 29 Arni ke klang silong time pulong ilitum Assam chief minister mate ilitum daga sampen kethe gidi chief minister langli Dr. Himanto Sharma hin pen namikani alam do give and take policy pula so give and take policy long la block 1 and block 2 Karbing long longli alam bata puri dun chat lasi to solve the disputed area polam alangani do give and take policy apply pula sila so give and take policy long ilitum block 1 na pen block 2 long le bang give and take mat mo ke Meghalaya government long dam je ma lasi so kapadam je pan nili labang so median long pen non do bom ilitum council long kethe ilitum chief akai sar tuliram hang ba same la so median man sinili chuning rilo labang so lam mange RDP pen langun pami nangi athema langun pami me blote ilitum along le phelang tame kangjare angring sinon do give and take bote hapu bang city ke pa thepo godi city ka expand man pa thepo lapu bang ke block 1 block 2 long le ba padam pola so system bang ke itum Karbing long le siket na hok do ko wi lasi ilitum ha 1952 kan busame ilitum 6 schedule isia district long ke amedang mena jurisdiction do amedang along le map do haso long le map ateng si ilitum do thip nei tamnon bang ke 6 schedule district pusame ilitum along le map bang ke avida son si nangklang lo tama block 1 block 2 disputed bom so disputed alam ben so ke solely phan non currently do bom ilitum along chief minister ka tame la so lambang silong tam non paklang delo lasi labang non do bom MP MLA ka itum lapen itum kachinghon CM sarpan same kachuning itu dekhot lo labang so median long pen la so problem bang ke langun pen labang so alam bang ekron je pen ilitum long kai teng kai mang ilitum along re border bang cerai thibi phanji nilin labang so median long pen chuning kontrol alang litum Tong kamukam pen promise terang report Bisonat Karbilai Piniadun to arsik jit lapen sodaga bertan nonang ton pen arjikta Karbi Anglong alongri Koila mati langtuk bearong araratum pini arnianta ringwel kawe ajok longchor alangsi junang bomlang monitatum lang pen pete rengone lapen lang hello monitatum achite along akenang sot neilo lapen lang ke kachi ho ke ter ke air pulote kachitun kachodang kijun pulotangte lata monitatum a ogarlo akeso asonason nangman thekta hai Bonta koila mati langtuk berong arar atum ke pini arnianta kijun alang kemesen kawe ajok kaning ri jogonelang non barla por ahut ke lang che hopen loksi chotun chodang nang bomlang don photrok arar atum lapen adon kaprek atum sita lapusam si langtuk chihut pon nang kreilo Haladak arong ke koila mati towar klong thom kachetok adim pen langtuk bearong anke kilometer photrok an ajak sidolo sita nonputa ringwel isianta avelang Hadak arong araratum pherangke ka johut nangachithandu natengke labangso arong langtuk bearong ke nilip MSC sitame nonputa nangchelang ponpelang athe nilitum apong lo kemesen alang kijun longji aphanpura ringwel inut banghni atumpen kachohangda lapen than pachini pon bomlo kijun alang kiduk kisung aputakta bonta pini arnianta koila mati langtuk bearong araratum kemisen alang kijun longji aphanpura ringwel isianta awedet ke hatta gararatum ningduk chepeklang pon
asi koilamati langtuk be arong chirok tok araratum prabjin pen nilip MSc ahin pen mesten alang kijun longja phanpura ringwell kipi ponji aphan kachuning ri padopon Karbi Anglong koilamati pen Moses Teron report Bisonat Karbi live Piniadun to R6 jira bertan nonangton pen arjikta Daythora hawar PWD chokamar atum keklem kemia jok towar ta ingramrei Pirthelong ke dam ke bangmate ka chelenga towar ke mesen akinang sot chenam Lasi PWD chokamar atum ta sai cheklem ver si keme pusi raratum ningje ponlo Lason si lakha inkoira trok duar baguri MSc constituency ke parlo Daythor police station parlo Daythor hospital along PWD chokamar atum kaike saika cheklemver ajok towar ingram re lapen langbung langplet anta awe langbung langplet ke do kachilinga towar along PWD chokamar atum kaike ta kuben kapinai dam etmate kaike ta kasalo kasai ke dengver ajok hadda kararatum kaike ta PWD chokamar atum aphan kachoro padopon Karbi Anglong Han Bokap and Robinson Killing Report, Bisonat Karbi Live. Piniadun to R6 jit apen sotaga bertan non puthodang ton pen arjoita. Bisonat along ri ki jutsi ahoy kedo Karbi arong mate selai khati sengamari teron arong araratum ke do ke thak choklem chodam lapen kacharli anparta kisung ke boy apothak birta kirib damji pura Bisonat Karbi Live ahim pen adiman ka humridam. Kardom neli betathan bang Sondro Singh Rongpi. Aprang si Bisonat Karbi live kelang berkacing honarat donafan kardom nang pajereklo kardom. Tangta pini nitum arsik jip pen nilitum dak cihut ciput asaya jai mek. Apan si nilitum dak nang komri ke bang lake nang litum apan ningarong pen than ngang tung labang so rong lake Bisonat along rialong ahoy kedo. Sengamari terona rong along si non nilitum deklo. Asila dak araratum. Komentu akai pensi mate owe ku onsi labang sorong long kaboche dunma lapen ladak akarbi araratum achoklem chodam kacharli amo dak kisung ke boy hehu kupi kosoma lahai hu aputhak nilitum arsik jit pen dak jihut chiput ponjab khan bori pon pola pen alang litum dak ke do karbi araratum aning alam the nilitum kachini ponjab khan bori pon pon asipini labang so kecingsi jihut chiput asai jai megnang le kajupon kangtung labang so nang litum arong Sengamari teronarong lanang litum dakia Asam lapen Arunachal ahoy eklo ihin la nijang nathu bangke Sonitpur alongri ahoy lo lapen pun nire banathu bangke Arunachal Pradesh sideglo lasi laso angbong si doiglo Sengamari teronarong lasi labangso Sengamari teronarong apur kimo ason ben pen owe ku an sidak kahachiluma aso alam the puthak nang lihin pen pachinikta Milimen ke Rajan Rongha apen nang litum Bisonat Karbi Live pen gewang pot ni tum tan ningarong lo si ni tum dak bortoman kidoke uwe ho an lo bon si arong sarmen da pan sini abje pas kiwang ceng hut bangke rongman teron kusipu kali tang lo apen second bang ke sartheteron apen third bang ke kambrateron apen inodalang sigareteron apen bortoman non solibom bang ke sar mutenteron Joropik lo tang tela bangpho arong sa owe anlo din non la bang sorong along kedo bom kache bom ase tang ten non la owe pho ang bong pen pini arni an dak adona phai don ko an bag doiglo pachinita labang adon bortoman non kidobom ke ini 95 lo hai pen inka velam bra don sirkia kebra don pho Joropik lo tang ten non puthot la bangso along rialong nang ka hum rialong nang kachitong dun man kedo All Assam Karbi Students Association selai khati aro ame long akong chun bang nang chitong dun do la salang li hin pen positame e thetheni alam thek karju ponji ninghang lapen alang li ning aro alam sitame nilitum kachini ponje phan bori ponpo aki hai nang li phan keching si karju kangtung abang ke labangso sengamari terona rong long kedo dun akar biatum chokam chotilo amo kopi kosonik lo pachinik tha Kardom milimen ke thare rupen sengna lapen aprangsi pini nang litum
Bisonat Karbilait nalitum dak niling thang arong jongjong iglo kasi nalitum phan kini nilitum arong nangka humri pot nalitum phan kurwang thu kardom pe nang pajir iglo ahok lo nilitum labangso arong along karbi mate ajuksi arong iglo nilitum ladak Bisonat ahawar along ke nilitum arong henlo ajuksi akar biarong iglo lasi ladak chot nangli tum nangkar jupon ahok lam lo kacoklem mate kacodam ahok lo dak nilitum arong along kacoklem kacodam amu ke lapson lo burenga wasai kiklem numta komik durek pik lapen ladak dihinamu pusita me masap kilong pon mate kacuklem pon pen kasik sak tadu kasi ladak kacuklem ke adon tin mate adon tin le pupe pusita me prai 95 ahem adon along pen ladak 85 an adon ke lakson sai chutiki pon bom lapen lapson sai chutiki pon lapen son chongdat chutelu lason abang pu adon num tadu lasi lapen aru ladak nilitum 95 adon along pen isumana tum tea garden mate sabagan kacuklem pon tadu labang sabagan kiklem pon dak ki ong le pupedat pusita me doning koi thongkep angbong ke lason tea garden akiti kiklem ponta do lapen ladak pini nilitum nangka humri ke bang hot ke thek pon long mereka chini long ke la poi khen la bangso arong along ong dung mate penang an akulat ke karbiatum saide sikibi pon ase la so putha karbiatum ame thangkulat saide lama pachini kha ahok lo ladak nilitum arong marjong long ke kulat kibipon an ke nilitum arong jongjong akar bitum saide sibipon iglo lapen karbi pindeng sompot ki jorpon usita me nilitum mate nilimina ong jongjong lo alang like ilitum pilongri farma mate along ri long pen karbiang long pen si alang li karbi pindeng sompot usita me endam po ladak ki jorpon lapen bang akhe tum usita me lapuson karbi puho lapen choi hongthor ba mate choi apre lapuson busita me ladak kinampon thegdunong bom lapen bang dak nelitum arong ke ahoy iglomati lasi ladak kapre ka kheitum busita me ilitum karbi pindeng sumpot busita me alang litum kinampon thegdunong bom chorupik lo tangte nona duntu kar jutu kangtong alam thela poikhen lo labangso Assam lapen Arunachal Pradesh ahoy along kedo mate Bisonat along rialong kijutsi arong mate ahoy along kedo Sengamari teron arong along karbi araratum kachar le hin ko an se kaching thor runik lo la saputhak pachinik ka ahok lo ladak nilitum selai khatia hawar along mate ladak nilitum Sengamari teron arong long kusita me piniarni an ladak bikom lapen arts kachar lepen graduation lapen MA kipas abang putum tado lapen ladak asengkan wang kusita me labang so arong along pen cap lapen krehini asablang along cap along idam tang 2019 asengkan long ke ladak isi result mesen tenta nilitum thekon long ladak kadowe cap ang denglong bang trip po student ladak kipas thekon long lapen krehnya sablang long pusita me bang cap an ladak iundun student long pon lapen hala bang so asengkana long ladak kipas pon ta nilitum bang kithom student mate keca ki undun abang puta do lapen ladak kecarle amulong bisa menilitum ladak tebok terai along rilong ke college bisa me non hajong non matke avilang ladak student tum kecarle masap kasiksak
mate kato rabang ke la puiken lo ladak nilitum bisonat ahawara long ijutsi akar bi arong marjong long pen ke ladak nilitum sengamari teron rong iken lo lasi kibang kidam mate ali puduli lapen nilitum hau ladak tuku po isi langroy do ladak labang so langroy ke thiku lapen labang so alang roy long bisa menon pu anta asam sokar tum anta non anta nilitum han RCC dolong anta nilitum han ang piek elang lapen RCC dolong ke api dalam no nilitum ko ana sengkan pen ne la dag do depta pini ani anta lason ali mate fizrut lapson nanggunaik elang lasi student tum pusita me lapuson non barikha por hut idun masap kasik sake nilitum mata thekdun lo lapen nilitum charle bom apor hut pusita me nilitum ta kasik sake nilitum ta si thekon long lo lasi isi kachuningri kangtung alambang ke lapuhen lo nilitum jasemet ke Assam Gov mate non chief minister aku kido abang fu ake hai Himonto Biswa Sarma akan pusita nilitum jasemet pen nili jongjong regional committee aksa hin pen pusita me chuning ripon prabjin pen la nilitum toko alang royalong nilitum Bisonat awalong Bisonat Komosti mate MLA Bidhayok Pramod Borthakur fan pusita me nili piniani ladak Bisonat Karbi Live channel long pen nili chuning ripon kantung prabjin pen mate non peneng sengkan amar labang so RCC adolong la penilitum salai khati tu nokda mate nilitum ladak nokda puisi hichido halabang so hichian pra peneng sengkan amar ali mate towar nang selam je phanili sodak pen chuningri kangtung labang so arong marjong long pen oles kidun pusita me ladak pen prai kilometer pokep an ke doji Bisonat College an kapale dunji plutang te lapen ladak nili tumarong labangso toko alang roy long dolong kabe ajok ladak gari pusita me kaceleng masapsu sungicet bike pusita me kidam kiwang pusita me sungicet jasemet ke injir marli mate soalo so tum college school kidun bang kasik sak pon ke thedung an sunilitum thegdamlong athe ladak pen inut student mate inut injir ilitum alus pimaratum college kidun busita me kasik sak ke thedung thepik an gari celengle mate dolong hengmojok lapson dakpen college kapale dundat ke kasik sak bang thek o pusinilitum muntida Kijutsia Farman Bisonat Karbi Live kelang kaching honarat dona tomafan Clark dak pen kapachini kangtung alam thepen karju kangtung alam thelapoi khenlo dak labangso sengamari teronarong arat anchot kali Bisonat along rialong ke do karbi do anatum pini arni anta ST status Indian Constitution aron ateng pen pini arni anta ST status long tip kalilang laso aputhak dak araratum kisung kachitong pondoloma lapen labangso ST status aputhak nang litum kopisi pupo poitha ahok lo labangso alam mate ahok nang litum nang karjupon mate kaching nilitum ta chithek ponlong lo labangso ST status nilitum long tip mate kachi tok tip long ledat ajok nilitum kisung mate kisung ke thek o an nilitum ladak nilitum arong akar bichot kali ladak all Bisonat along rialong kido anakar bi pusita me labangso kisung ke thek tan anlang lasi labangso ST status kapilong tip dia phan nili jasemet ke lisim kangtang ki ot song atum phan pusita me na alang nalitum karbi pi record kacetok along pusita me labangso ST status ketok pon dia phan
nili jasemet pen kacuningri lapen nang litum phan ning chi thedolo labangso ST status asang deng pichun pon vek po lapen ilong vek po pusi nili tum labang nili stame chuningri dunik lo tangde pini prime time abita la amsi kangton iklo ka dowe phanda kurbang thula pen dome thakme